perfect moment. Please look to the left of the helicopter and give our professional photographer a little wave. Now straight ahead with a big smile. And lastly, to the right with a final wave goodbye. Ladies and gentlemen, welcome to the ride of your life. As we begin our spectacular journey, we ask that you please keep your seatbelts fastened for the entire flight. If you're sitting in the front seat, please make sure your feet, arms, and bags do not touch the helicopter controls. Este helicóptero es un Bell 407, el helicóptero más silencioso de su tipo en el mundo. Aún más importante es que es el helicóptero más seguro jamás producido. Así que relájense y disfruten de esta vista aérea única de Niagara. Cada año llevamos a aproximadamente 100,000 personas a este paseo. Entre ellas personalidades como Sir Richard Branson, el cantante Elton John, el actor Russell Crowe y el legendario golfista Greg Norman. Si mira río abajo mientras ascendemos sobre el campo de golf, podrán ver la prestigiosa Escuela de Horticultura de la Comisión de Parques de Niagara, donde se encuentra el Conservatorio de Mariposas. Un paseo por estos exuberantes jardines y los parques revelan lo que los hace un destino preferido en cualquier estación para miles de turistas todos los años. About 1,500 feet below us. This aerial tram carries sightseers over the mesmerizing waters of the Niagara Whirlpool. The whirlpool's current is so strong that objects can be caught in its swirling waters for weeks before escaping into the lower river. Normally, the whirlpool flows counterclockwise. However, when the river level is low, the whirlpool slows and actually changes direction, an extraordinary natural phenomenon. The lowest water level occurs naturally during the heat of summer, but because the local generating plants divert river water to create hydroelectricity, the water level drops significantly when energy needs are high. Esta sección del río debajo de las cataratas se llama la Garganta del Niágara. Es un destino preferido por excursionistas, amantes de la naturaleza y pescadores aficionados. Los científicos creen que hace 1000 años las cataratas estaban ubicadas cerca de Kingston Heights, a 11 kilómetros río abajo de su ubicación actual, y que fueron erosionándose por esta sección de Niágara a una velocidad muy temporal. A comienzos de los años 50, cuando las plantas de biológicas empezaron a tener las aguas, el índice de emisión disminuyó a solo 13 litros por año. Cuando el primer hombre europeo decidió haber visto las cataratas, el barrio de 1978, estas hubieran estado más cerca de su ubicación actual, pero las cataratas canadienses hubieran formado una herradura más plana. Past the Rainbow Bridge are the American Falls and the narrow Bridal Veil Falls. You'll notice that the river above the American Falls is shallow and turbulent. This is due to naturally occurring massive cracks in the riverbed. Scientists believe that the erosion caused by these powerful rapids will eventually destroy the American Falls. Thankfully, according to their calculations, we still have about 2,000 years to enjoy them just as they are. Millions of tourists come here every year to admire the falls,
enjoy live concerts, gaze at fireworks, relax with a picnic, and delight in the nightly illumination of the falls. The Niagara River Parkway is the only road that passes through the park, which stretches for 58 kilometers from Fort Erie to Niagara-on-the-Lake. The Niagara Parks Commission, established in 1885 to preserve the parklands, keeps the entire stretch of parkway green and beautiful. Hemos completado la vuelta y otra vez podemos ver el casino y el aeropuerto Niagara. Mientras nos preparamos para el descenso, tenemos una vista clara de dos estructuras enormes de concreto que se extienden por el lado de la garganta hacia el borde del río. Estas son las dos plantas hidroeléctricas que les describí antes, el complejo de Anapec, aquí en Canadá, y el complejo Robert Wilson de Estados Unidos. Los dos embalses grandes cargados del río retienen el agua que entra con respuestas río arriba hasta que sea necesitada. Para aquellos que estén interesados en explorar el fascinante proceso de convertir agua en electricidad, el complejo Anapec ofrece visitas guiadas todo el día. Before we land, here's some trivia to impress your friends. Niagara Helicopters is the oldest helicopter sightseeing company in the world. We've been flying passengers over the falls since 1961. The flags in our parking lot show the countries where the majority of our passengers live. We'll leave it up to you to name them. If all the miles Niagara Helicopters flies in one 3-day weekend were placed end to end, they would stretch from Niagara Falls to Germany and back. A Bell 407 like the one we're flying in costs well over $2 million US. We hope you've enjoyed your flight. For your safety, as we begin our descent into Niagara Heliport, we ask that you please keep your seatbelt fastened until our staff come to help you out. Before you exit the helicopter, please return your headset to where you found it. And as you leave, please walk directly to the exit gates. Si no lo han hecho ya, recuerden recoger su certificado de vuelo gratuito en nuestra tienda de souvenirs, donde también encontrarán camisetas de manga corta y manga larga e insignias de Niagara Helicopters. La foto que tomamos al despegar la encontrarán en nuestro sitio fotográfico y si el vuelo les ha abierto un apetito, nuestro café tiene un patio techado desde el que pueden ver trabajar nuestros helicópteros. Thank you for flying with Niagara Helicopters. Have a wonderful stay in Niagara. We look forward to seeing you again soon. Have a great day and a safe journey home. And remember to check out your takeoff photograph, which is now ready for you in our photo studio. Estudio fotográfico.